Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh taux yie Liuz Hiaang. Yie zuangx lai haaix maaic oc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc nyei Liuz Laa deic. Ih zanc nyei nqa'haav nqaang naaiv benx Liuz Laa oc. Liuz Laa dongh wuov mbuo zuangx daaih zoux ga'naaiv ndaang wuov. Yie zuangx Liuz Laa naaic mv baac yie zuangx ih zanc nzunc naaiv daauh nzunc oc. Yie mv gaengh zuangx jiex Liuz Laa. Liuz yie zuangx Liuz Laa naaiv yie nongc nyim zuangx. Liuz Laa naaic mbuo zorqv gaeqv daaih liuz mbuo dorh mingh cepv bun ninh cuotv nzungh daaih liuz dorh daaih zuangx yietc duqv. Liuz mbuo nongc ninh nyim yietc duqv. Ih zanc naaiv nor yie nongc wuov nyim dorh mingh haaz daaih liuz baeng daaih zuangx. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic mingh mangc gaax yie zuangx Liuz Laa daaih liuz yie hnangv haaix nor gaeqv maaic. Gan jienv daaih oc. Naaiv nyei Liuz Laa, yie zuangx duqv 18 hnoi aqv. Liuz Laa cuotv daaih nzueic gau, liemh maeng nyei. Zungh ziangh nzengc oc. Buo liouz dorng wuov ndiev mingh, nzueic gau. Ih zanc naaiv yie haaz lai-jaaix, lai-jaaix mv baac cuotv daaih hlo deix aqv. Liuz miev camv gau. Ih hnoi naaiv yie daaih hnyapv miev. Naaiv hnyapv miev. Mv zungh naaiv benx mbiauh oc, naaiv mbiauh. Yie zorqv mbiauh nqaauv daaih hnangv nor, naaiv mbiauh nqaauv daaih pou liuz, ninh maaih mbiauh nitv jienv mbiauh nqaauv wuov ninh ziouc naaic cuotv daaih. Ih zanc naaiv mbiauh naaiv yie hnyapv guangc oc. Ih zanc norm ziangh hoc nor mbiauh ninh ziouc naaic benx miev aqv. Benx miev yie zuqc hnyapv guangc. Naaiv yie zuangx cong wuov yaac maaih. Naaiv cong naaiv ninh ganh cuotv daaih oc. Mba'hnoi yie zuangx naaiv loz-ndau yie zuangx cong wuov, liuz ih zanc cong ninh cuotv. Yie hnyapv lai-jaaix, hnyapv bun ninh saa, hnyapv guangc liuz aengx hnyapv miev caux jienv. Liuz Laa duqv 18 hnoi aqv, nzueic gau. Mangc ga'naaiv Liuz Laa nzueic gau. Ih zanc naaiv yie zuangx duqv yietc hlaax nyieqc aqv oc. Yie zuangx Liuz Laa duqv yietc hlaax nyieqc. A'nyei lai-jaaix mv baac cuotv nqungc daaih gaatv duqv aqv. Liuz naaiv Liuz Laa yiem naaiv lai-jaaix ga'hlen zuangx jienv lai-jaaix liuz mbu'ndongx naaiv zuangx jienv Liuz Laa. Yie ih hnoi naaiv yie daaih japv dorh mingh maaic aqv. Yie japv yietc zungh duqv yietc nanv lomh naaiv hnangv. Naaiv ninh faix nyei mv gaengh hlo. Ih zanc naaiv yie japv daauh nzunc oc, liuz aengx maaic daauh nzunc. Mangc gaax haih haaix nor maaic mv bei, yie mv gaengh haih maaic. Naaiv ninh mbuo gorngv heuc yie japv daaih hnangv nor yietc nanv yietc nanv naaiv daaih maaic bun ninh mbuo nor, maaic bun Janx. Janx heuc japv daaih hnangv nor maaic. Liuz mv hiuv duqv ninh mbuo bun jaax-zinh hnangv haaix nor oc. Ih hnoi naaiv gaeqv daauh hnoi. Ih ndorm naaiv yie mbuo daaih gaatv lai-jaaix maaic oc. Ih zanc nyungc lai-jaaix naaiv mbuo zuov taux ninh faaux nqungc nqoi biangh liuz cingx daaih gaatv maaic. Nyungc lai-jaaix naaiv yie mbuo heuc lai-jaaix biangh, liuz jaa-ka'lormx heuc ผักกาดกวางตุ้ง nor oc. Ih zanc naaiv nyei liouh laah ndeic oc. Yie gaeqv liouh laah, yie gaeqv taaih hnoi, yietc hnoi gaeqv 4-5 kilo oc. Ih zanc naaiv deix yie gaeqv mv gaengh dorng. Yie yiem wuov huaav, yiem wuov huaav gaeqv jienv daaih, gaeqv taux norm dorngx liuz aengx zengc deix dien nor. Mv gaengh nangc dorng, yietc liuz mv baac mv gaengh nangc dorng. Liuz dongh wuov huaav ndaangc wuov huaav gorn wuov dongh wuov yie gaeqv wuov deix naaic ninh zungv cuotv cunx daaih aengx benx gaeqv oc. Gorngv yie gaeqv dorng naaiv, ih zanc naaiv yie gaeqv dorng wuov huaav maengx liuz nor, yie aengx paan nqaang gaeqv daaih oc. Wuov huaav maengx ga'hlen wuov dongh mba'hnoi yie mbuo zuangx lai-jaaix wuov, ih zanc naaiv gaatv nzengc lai-jaaix liuz, a'nyei jangc dorn aengx taaix daaih liuz aengx zuangx lai-siang aqv oc. Hitv dangh yie gaeqv liuz dangh mv deix naaiv yie gaeqv dapv buangv saah naaiv, saah naaiv yie gaeqv dapv buangv liuz nor, yie aengx mingh ziux deix wuov huaav gorn wuov bun mienh muoz-doic mangc wuov ninh aengx cuotv cunx daaih nzueic gau. A'jang wuov yie gaatv yiem wuov ndiev wuov oc. Ih zanc naaiv yie faaux taux mv jiex ndeic dauh daaih. Ih zanc mv deix naaiv yie gaatv, yie japv daaih mingh maaic liuz, mv nzunc naaiv ninh cuotv cunx daaih, ninh aengx cuotv cunx daaih nzueic gau, nzueic gau oc. Mangc ga'naaiv, wuov ndiev maengx wuov nor, yie gaatv mv hingh ninh nqoi biangh nzengc. Yie gaeqv daaih hnangv nor naaiv, yie zuqc zorqv ninh biangh ginv nqoi. Ih zanc naaiv yie gaeqv maaic mv hingh, ninh cuotv camv gau, cuotv nongx gau liuz, wuov, ninh nqoi biangh nzengc. Ih zanc naaiv, mv deix naaiv mv gaengh nqoi biangh oc. Mv deix naaiv cuotv cunx daaih nzueic gau. Ih zanc naaiv yie gaeqv duqv camv-baan oc. Yie gaeqv liuz ninh aengx cuotv cunx daaih. Yie nongc naaiv njiuv hnangv nor japv. Yie japv ndaauv deix nyei ndau naaiv. Japv hnangv nor mbuo matv mbuo dorh mingh nyatv mv yaauc orqc, mbuo zuqc japv ndaauv deix. Japv ndaauv deix nyei. Naaiv mbuo gaeqv liuz nor ninh aengx cuotv cunx aqv. Ni, yie japv hnangv nor oc. Japv hnangv ndaauv ndongc naaiv. Japv daaih liuz hitv deix dangh mbuo nzuonx biauv mingh nyatv. Naaiv mbuo hnangv nor gaeqv liuz nor ninh aengx cuotv cunx siang aqv. Mbuo gaeqv jienv mingh ninh aengx cuotv cunx siang daaih cuotv jienv mingh. Nzueic gau oc. Mangc gaax. Nzueic gau. Yietc nzong nor njiec ndiev nzueic gau oc. Ih zanc naaiv yie gaeqv taux biauv daaih oc. Gaeqv duqv naaiv liouh laah i saah. Gaeqv duqv i saah liuz aengx wuov za'nqaan. Ih hnoi naaiv janx aengx nongc jienv za'nqaan nor, yie mbuo aengx gaeqv jienv za'nqaan. Naaiv yie nongc nzuqv nyatv. A'nyei nzuqv naaiv ndaauv deix mingh. Ndaauv nyei, hitv dangh yie gaatv zuqc i nqanx daaih nyatv. Deix yie daaih nyatv naaiv liouh laah ndaangc oc. Liuz a'nyei jangc dorn nyatv naaiv za'nqaan, nyatv yietc lo. Liuz naaiv nyatv yietc nanv deix dien hnangv. Mv taux yietc loz nyatv zoqc nyei, da'yietv nyatv ndaangc, da'yietv nyatv wuov liuz laah. Naaiv yietc zeiv maaih 1 ki lo oc. Naaiv nziang yietc zeiv 1 ki lo. Naaiv yie nyatv liuz laah. Ih zanc naaiv nyatv lai haic, ziangx yaac oc. Liuz laah naaiv nyatv daaih yietc zeiv lomh naaiv oc. Yietc zeiv lomh naaiv naaiv, janx mbuo maaiz yietc zeiv biei norm, liuz mbuo dorh mingh maaic yietc zeiv biaa norm. Ziangx yaac louh. Ih hnoi naaiv janx nongc yie mbuo nyei mbu'naaiv. Hmuangx aqv loh. Hmuangx aqv naaiv. Dorh mingh fungx janx aqv loh. I da'gaah aengx taux za'gaan 30 ki lo. Mienh muoz-doic aac, zuangx liuz laah naaic hec nyei oc. Mbuo zuangx jienv yietc hlaax nyieqc hnangv liuz mbuo daaih gaeqv maaic duqv aqv. Mbuo jaa gaeqv ninh aengx jaa cuotv cun. Liuz yie mv baac hiuv duqv gorngv mbuo zuangx liuz laah naaic yietc baan mbuo zuangx daaih liuz mbuo gaeqv duqv ndongc haaix nyei lauh orqc. Liuz mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Liuz yie aengx ziux daaih bun mienh muoz-doic mangc gaax, yie zuangx liuz laah yietc baan yie gaeqv duqv ndongc haaix nyei lauh. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor yie laengz zingh mienh muoz-doic camv guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih mangc yie zuangx liuz laah wuov haaix, gaeqv liuz laah wuov haaix oc. Laengz zingh camv oc.